Petit cœur de Marie perdu au vent du nord, qu'un poète a trouvé comme un joli trésor. Petit cœur oublié, tout gonflé de ses larmes, épuisé de ses pleurs, miné par tant de drames. Il fallait qu'un poète amoureux d'une étoile passa sur le chemin et souleva le voile qui recouvrait le cœur inondé de tristesse, et le prit avec lui, le couvrant de tendresse. Petit cœur de Marie qui venait de son ciel pour inviter les hommes au pardon paternel. Il venait sur la terre pour chercher un ami et ne trouva personne qui comprenait sa vie. L'habile destinée le fit tomber par terre sur la route d'un poète qui récitait des vers, composant des chansons sur la joie et l'espoir qui n'existait pour lui que dans les livres d'histoire. Et voilà que soudain le cœur vint à parler, racontant son histoire, racontant son passé, expliquant en confiance à l'ami de passage cette incompréhension qui dans ce monde surnage et le rendait si triste de ne jamais pouvoir partager son bonheur, ses envies, ses espoirs. Le poète écoutait sans toujours bien comprendre, mais il avait en lui une âme pour tout entendre. Et il comprit ce cœur si dur à consoler, lui proposant de l'inviter à partager sa vie et ses ennuis, ses problèmes, ses soucis, ses amours, ses plaisirs, en l'emmenant chez lui. À force de parler, ils devaient se comprendre, souhaitant partager leur joie à bien s'entendre. Il n'y a que des poètes pour croire en nos jours encore que dans les âmes des choses il y a des trésors, que des cœurs peuvent parler, que des cœurs peuvent pleurer, que des histoires d'amour peuvent encore se croiser, que des gens se rencontrent par la seule providence, et qu'il existe encore des bonnes âmes en France. Il advint que le cœur soudain se transforma en une douce fée qui doucement l'embrassa, suspendue à son cou. Elle
portait une croix, une perle précieuse enfilée sur son dos. Alors elle demanda au poète ses vœux, lui disant qu'elle ferait pour lui tout ce qu'il veut. Il répondit alors qu'il voulait l'épouser. Un tel vœu n'avait jamais été demandé. Surprise mais amoureuse, elle ne put refuser, car il était pour elle le seul qu'il avait écouté. Et c'est ainsi, mes frères, qu'il existe sur une île des enfants comme des anges, au cœur doux et docile. Ils courent sur les plages et rient à perdre haleine, sous les yeux de parents qui se disent qu'ils s'aiment. Par les chemins du Nord, si un jour vous passez, alors n'hésite pas à venir ramasser le moindre petit cœur qui pleure ou qui traîne, car on ne sait jamais où ces histoires vous mènent. Voilà donc la morale que cette fable apporte à tous ceux qui sauront demain ouvrir leurs portes. Petit cœur de Marie perdu au vent du Nord, qu'un poète a trouvé comme un joli trésor. D'où vient cette plénitude qui souvent nous saisit? Cette tranquillité que rien ne peut atteindre, la chaleur de cette flamme qui ne tremble ni faiblit, cette assurance qu'ici nous n'avons rien à craindre. Est-ce mon père? Parce qu'avec elle et moi, il y a vous. Tournoyant sur les cimes, je regarde l'astre d'or, que des anges gracieux ont orné de diamants. Il vient s'offrir à nous, hostie dans ce décor, et nos âmes et nos cœurs chantent leur ravissement. Est-ce Jésus? Parce qu'avec elle et moi, il y a vous. Et nos sourires se charment en tendresse infinie, et nos regards se parlent lorsque j'entends sa voix. Comme une fée divine, elle chante mes poésies, et je bois ses paroles
qui s'empare de moi. Est-ce Joseph? Parce qu'entre elle et moi, il y a vous. Quand le silence étreint ces moments irréels et que nos mots s'y glissent pour l'immortaliser, la montagne devant nous vient nous offrir ses ailes et nous nous envolons pour toute l'éternité. Est-ce Marie? Parce qu'entre vous et moi, il n'y a que l'amour. Aux vallées de la Meuse, le souffle vient par l'esprit. Une petite Lorraine le sentait dans son cœur. Elle priait dans son âme, voyant d'un œil surpris cet archange envoyé pour elle par le Seigneur. Ces années de jeunesse sont le parfum des fleurs qu'elle respirait longtemps le long de ces collines. Sur les rives de la Meuse, elle chantait dans son cœur les êtres et les chênes et la douceur des vignes. Sa terre aux collines douces sous le labeur des hommes, et ses vergers penchés qui sur les rives s'étirent donnent leurs plus beaux fruits quand le soleil se donne. J'aime même sa campagne, elle est son seul plaisir. Dans la maison du père, la bergère s'amuse. Assise dans son jardin, elle joue près d'une fontaine, car tout parle avec elle, les pierres et les muses. Et l'archange s'envole reçu comme une aubaine. La France se relève, c'est son Dieu qui l'appelle. Et c'est Jeanne qui se lève quand l'archange l'appelle. La France se relève, c'est Jésus qui l'appelle. Aux merveilleuses histoires de Jeanne la Pucelle. Quand les troupeaux joyeux s'en vont au pâturage, sous la cloche qui teinte dans les vapeurs de l'aube, quand les toits des maisons brillent après l'orage, elle prie sur le sol à genoux dans sa robe. L'abois lointain des chiens qui se répondent la nuit ne la perturbe pas dans ses prières ferventes. Les choses inanimées ont pour elle une vie, et des voix lui rappellent qu'elles ne sont pas absentes. Son visage apparaît à l'ombre des arbres en fleurs. Elle observe attentive, agenouillée, elle pleure. Une France enlisée dans ses plus grands malheurs. Mais dans son cœur palpite un tout nouveau bonheur. Quand les sourds
sapins qui ferment les horizons. Jeanne s'endort en silence car elle a su oser. Une foi surnaturelle qui défie la raison. La France se relève, c'est son Dieu qui l'appelle. Et c'est Jeanne qui se lève quand l'archange l'appelle. La France se relève, c'est Jésus qui l'appelle. Aux merveilleuses histoires de Jeanne la pucelle. Et Jeanne à sa fenêtre contemple les étoiles. Elle écoute le vent qui pleure sous la porte. Au feu de cheminée, je la vois sous son voile. Elle attendait un signe et le ciel lui apporte. La mystérieuse histoire de Jeanne la pucelle, qui a sauvé la France en 2 ans et demi, remettant la couronne d'une monarchie si belle sur le jeune front d'un roi surpris d'être choisi. De Don Rémy à vos couleurs à Chinon, d'Orléans jusqu'à Reims, de Compiègne à Rouen. Le cœur brûlant de Jeanne à l'effrayante mission, s'est levé à l'appel de l'archange vaillant. Et Saint-Michel la guide et Sainte Catherine, et Sainte Marguerite lui parlent en secret. Et il reste une flamme au bas de sa colline. Jeanne a sauvé sa France et sans aucun regret. La France se relève, c'est son Dieu qui l'appelle. Et c'est Jeanne qui se lève quand l'archange l'appelle. La France se relève, c'est Jésus qui l'appelle. Aux merveilleuses histoires de Jeanne la pucelle. Je me rappelle cette histoire dont j'avais fait une chanson, celle d'un poète égaré, amoureux d'une étoile du ciel. Je ne connaissais pas la fin, je l'écrivais sans façon. Je sais qu'ils étaient amoureux et que cette étoile étincelle. Ils s'étaient rencontrés tout au bord de la mer, au clair de lune. C'était sur l'île de Beauté, sur une plage près de Bastia. Et sous la lumière divine, les vagues dansaient sur la lagune. Assis sur le sable doré, le poète lui tendait ses bras. C'était un amour incroyable, c'était un amour impossible, c'était un amour merveilleux, c'était un amour indicible, c'était un amour incroyable, c'était un amour impossible, c'était un amour merveilleux. Une histoire digne d'être dans la Bible.
Il chantait pour sa belle étoile sur des mélodies d'un autre âge, accompagné de sa guitare, des chants qui pénétraient son cœur. Et la belle dame du ciel ne voulait pas tourner la page de cet amour indescriptible qui réveillait tout son bonheur. C'est comme cela que bien plus tard au loin, dans les pays d'Afrique, dans les communautés naissantes, on reprend leur doux chant d'amour. Il n'y aura pas d'autre histoire plus belle, plus romantique que celle qu'ici je raconte pour égayer les soirs de toutes vos fins de jour. C'était un amour incroyable, c'était un amour impossible, c'était un amour merveilleux, c'était un amour indicible, c'était un amour incroyable, c'était un amour impossible, c'était un amour merveilleux. Une histoire digne d'être dans la Bible. Si seulement les gens savaient qu'il existe au ciel un bon père qui est conteur émérite, qui passe son temps à aimer. Il n'y aurait pas une âme sur terre qui pourrait rester solitaire, et tous les couples immaculés entreraient dans l'éternité. J'aime à raconter cette histoire qui endort les enfants le soir, car à Dieu rien n'est impossible, il veut réaliser nos rêves. Il suffit de lui demander, de le remercier et d'y croire. Moi je n'étais qu'un musicien amoureux de la seconde Ève. C'était un amour incroyable, c'était un amour impossible, c'était un amour merveilleux, c'était un amour indicible, c'était un amour incroyable, c'était un amour impossible, c'était un amour merveilleux. Une histoire digne d'être dans la Bible. Et quand je marche à vos côtés, lorsque nous sommes main dans la main, je me rappelle cette étoile qui dansait au bord de la plage. Je ne connais pas d'autre histoire à raconter sur les chemins plus belle que celle que j'ai vécue un jour en traversant les âges. C'était un amour incroyable, c'était un amour impossible, c'était un amour merveilleux, c'était un amour indicible, c'était un amour incroyable, c'était un amour impossible, c'était un amour merveilleux. Une histoire digne d'être dans la Bible. A-t-elle repris aujourd'hui son beau regard d'enfant, avec ses petits yeux au regard bleu innocent? A-t-elle encore sur elle son long manteau de reine? J'avais vraiment tout fait
pour qu'elle oublie ses peines. A-t-elle repris aujourd'hui son beau sourire d'enfant qui éclatait au ciel pour ces milliers d'amants? A-t-elle toujours sur elle son style si différent? Mais a-t-elle pu au moins rassurer son enfant? Dites-lui que je l'aime. A-t-elle toujours sur elle ses longs cheveux d'argent au reflet de lumière qui s'envole dans le vent? A-t-elle encore sur elle son joli voile blanc? Et connaît-elle au moins tous mes doux sentiments? A-t-elle repris aujourd'hui sa confiance d'avant avec son cœur d'amour que tous disent si grand? A-t-elle toujours sur elle ce côté si charmant? Mais pourra-t-elle au moins revenir comme avant? Dites-lui que je l'aime. Dites-lui que je l'aime. Je sais qu'elle reviendra un beau jour de printemps. Je sais que je m'en irai l'accueillir sur le quai. Je sens bien qu'avec elle nous aurons des enfants. Pour revenir chez nous, elle quitte son palais dans une nouvelle vie de rire et de sourire. Nous marcherons ensemble, mes mélodies au cœur. Et puis main dans la main, nous viendrons pour vous dire qu'il faudra nous rejoindre pour le temps du bonheur. C'est sa voix qui m'appelle, c'est juste un cri d'amour, comme le fait l'hirondelle qui chante au petit jour. C'est sa voix qui m'appelle, c'est juste un cri d'amour, comme le fait l'hirondelle pour nous aimer toujours. En amour avec elle pour une éternité d'amour. Nous marcherons ensemble en traversant vos villes, en jeunesse éternelle jusqu'à la fin des jours. Nous partirons ensemble pour un bonheur tranquille. Et dans ma chambre vide, il ne restera rien que des vieux souvenirs d'un passé oublié. Quelques prénoms chantés aux croisées des chemins, quelques larmes épongées, mais pas un seul regret. C'est sa voix qui m'appelle, c'est juste un cri d'amour, comme le
fait l'hirondelle qui chante au petit jour. C'est sa voix qui m'appelle, c'est juste un cri d'amour, comme le fait l'hirondelle, pour nous aimer toujours. J'ai sa voix qui m'appelle, elle est là dans mon cœur. J'ai son rire qui m'attire, je l'aime de tout mon cœur. Pour combler son absence, j'ai mis ces quelques fleurs, au parfum délicat et aux douces senteurs. Elle qui ne peut qu'aimer et surtout être aimée, puisqu'elle n'a jamais peur de venir nous chercher. Je lui donne ma vie, mon cœur et toute mon âme. Et pour vous tous ici, j'essuierai toutes ces larmes. C'est sa voix qui m'appelle, c'est juste un cri d'amour, comme le fait l'hirondelle qui chante au petit jour. C'est sa voix qui m'appelle, c'est juste un cri d'amour, comme le fait l'hirondelle